Genesis chapter number 37. Ofundayo asifundele from verse number 1 to verse number 10. Genesis chapter number 37 verse 1 to verse number 10. Ngizocela nje just 5 minutes, emva kwalokho ngicele i-outreach team nabazalwane bonke abakhulekayo makuphume inkonzo. 5 minutes nje, ngizobe sengiqedile bese ngiyanikhulula. Bonke be-outreach nabakhuleka, ama-intercessor, cela nje basale nje just for 5 minutes, sithi wala wala bese ngiyanidedela. Sisekuyinyanga ye-grace, inyanga ye-favor. Ungafunda, sisi. Incwadi ngokaGenesis chapter 37 from verse 1 to 10. Isihloko sendaba, amaphupha kaJosefa. UJakobe wakhe ezweni lokugogobala kukayise, ezweni laseKhanani. Lokhu kuyindaba kaJakobe. Josefa seneminyaka eyi-17 wawalusa umhlambi kayise enabafowabo. Engumfana nje wayekuwo madodana kaBhiliha nakuwo madodana kaZilipha omkayise. Josefa waletha kuyise imibiko emibi ngabo. Kepha uIsrayeli wathanda uJosefa kakhulu kunabantwana bakhe bonke, ngokuba wayeyindodana yobuxhegu bakhe. Wamenzela ingubo enemikhono emide. Nkosi yami. Abafowabo babona ukuthi uyise umthanda kunabafowabo bonke, khona bamzonda bengenakukhuluma kuye ngokuthula. Khona bamzonda benganakukhuluma okuhle kuye. Khona bamzonda abafowabo laba, khona bamzonda benganakho ukukhuluma okuhle. It's amazing ukuthi ezinye izinto empilweni zenzeka kanjani. You will expect ukuthi your own brothers and your own sisters, there are people that are going to support you in anything, in everything oyenzayo, but only to find ukuthi your own brothers and your own sisters kuba yibo ababa against wena. Akutshela makhelwane ukuthi favor, it's unfair. Abanye abantu abakhulumi, bangakhulumi lokho kade ukhuluma, nashintsha kubo bomunye bese uthi favor is unfair. Favor is unfair. Ngicela ukuthi usho for the last time uthi favor, it's unfair. Favor is unfair. Qedelela, sisi. Bakhuluma ukukhuluma kwabo kwakungekho right. Naye uJosepha waletha umbiko kubaba, ecomplaina noma ekhala ngokuthi baba, lengaphandle angiphathwa kahle. Ezama ubaba ukukhuza, kodwa kube inhlanga zimuka nomoya. Ekhuza ubaba ukuthi musani ukumhlupha umfana mncane, nina nibadala. Aphinda alale, mayevuka avuke nephupho, aphinde aphuphe. So now ungeke umblame uJosepha uma ngabe ephupha and mayephupha abesetshela abafowabo, because the first people obabonayo movuka ekuseni abantu bala ekhaya. So ukwazi ukuthatha amaphupho utshele umakhelwane, bayeke laba bala. And secondly, there was nothing wrong with Joseph by telling his own brothers, because he was the youngest. So now he wanted to find out ukuthi this thing, does it work? What is happening? just talk in the morning when they were sitting. He will say, "I had a dream last night," not knowing ukuthi as he was telling his own brothers, he was creating an enmity between them. He was telling them as a young boy, saying, "My brothers, I had a dream last night. This is what happened." Now the Bible says the more he tells them, it was the more they hated him. So now, the Bible doesn't mention ukuthi the hate came from the dreams or the hate came from the telling. But lithi iBhayibheli, they hated him more in such a way that they've planned to kill him. Every time when Joseph had a dream, in the morning will say, "I had a dream last night, and this is a dream," and everyone will listen to him. And this is a dream. Now the Bible says they hated him more. In other words, the more you continue to dream, is the more people will hate you. But I'm here to tell you, don't stop dreaming. Ake ngikhulumise okumfundisi omdala kwathi kwasa eshumayela kodwa ngibe ngiqaliswa ngoba la ekushumayeleni ngisamncane kodwa ake ngikhulumise umfundisi omdala. Lithi iBhayibheli the more ephupha etshela abafowabo ngamaphupho abo, lithi iBhayibheli kwaku-the more bemzonda. Eqhubeka uJosefa ambe nabo nabale ekwaluseni baphume kuye babe bodwa bakhulume bodwa hleli lapha elusa bethi ake nimbuke nje azalwa nabo baba munye bemkhombe ehlale lo mfana uyelusa ekwaluseni ke uyahlala ngezinto nje just uhambisa isikhathi ushaye neflate ushaye ikhwele mayiba khona engathi iphume eceleni ishona le ayi yenzani ayibuye ilanguage yasekwaluseni leyo thina esayilusa ngeke uyi-understand wena wayilusa. There's nothing wrong khulele ekasi yekela thina sikhulele emakhaya sikutshela isitori. So nabahleli bambuka bebuthane bathi lona le ntwana kahle kahle yini inkinga yayo? Bathi hey cabanga le ntwana ithi iphuphe iphupho kuvunwa kusemasimini kuyavunwa kwase isithungo sayo sema ithungo zethu zona zakaka noma zabiyela isithungo sakhe sabe seziyagoba sibheka phansi. Bathi cabanga le ntwana isho ukuthi izosiphatha and uJoseph akakaze asho ukuthi uzophatha abantu. Sometimes people, they can interpret your destiny before nawe uba aware of your destiny. Joseph never said ngizoniphatha. He was just telling a dream. It was just a simple dream. This is what I dreamt of. So bona they interpreted the dream before even Joseph knew what was happening. In other words, they were telling Joseph that you are going to be a leader, but we cannot allow you to lead us. 15 minutes Nkosi yami lo yindaba ungaqedeleli funda uzofika kuthena ngizokusho lutho ngizothula nje noma ngabe ikhona ekhulumisayo ngizothula. Verse 5. uJosefa waphupha iphupho wabalandisa lona abafowabo babelokhu bemzonda kakhulu. Wathi kubo ake. Lizwe leli phupho engiliphuphileyo. Bamba, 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 ngoba akuve kubalulekile ukuphupha ulikhumbule iphupho uma uvuka ekuseni. Jesus. Ngithe amaphupho ayi-part of our journey. Uma umzalwane nje ungaphuphi, lokho kusho ukuthi spiritually you are dead. Number two, uma umzalwane uphupha, okay, you are dead spiritually, not physically, because a dream is a spiritual thing. So now if ungaphuphi, that means on your spiritual life you are dead. Ma uphupha kodwa uma uvuka ekuseni ulibale into oyiphuphile, lokho kusho ukuthi spiritually you are under attack. Why the devil, why demons will steal your dreams? It is because the devil knows ukuthi once you master your dreams, once you understand your dreams, it becomes easy for you to reach your destiny. Hallelujah. Because dreams are there to guide you. Dreams, even makhona into ezokwehlela, fanele uqale uphuphe, fanele ukubone kwelikamoya. Umzalwane kwenzeki ehlelwe yinto angayibonanga. Jesus. Kungaba ukuthi uyena ongayithathanga leyo nto, noma kungaba ukuthi uphuphile kodwa walikhohlwa iphupho. So now the devil knows ukuthi once abantu, so because lithi iBhayibheli, incwadi kaJob, lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyakhuluma nabantu bakhe ngamaphupho nangemibono. uNkulunkulu uyakhuluma ngamaphupho nangemibono. Ngamanye amagama, abantu fanele bephuphe, abantu fanele bebone imibono, ngoba leyo language yokuphupha nokubona, leyo ilanguage yezulu. Now when it happens ukuthi you dream, that means heavens has opened up for you so that you can see things. Because if the heavens are shut up, then ayikho into engenzeka spiritually ithathe spiritually kubeke somewhere. So now in order for you to be somewhere spiritually, you have to dream, you have to see visions. There must be things that you kufana noma kungahlanganwa emsebenzini, kuhlanganwe ngawe. Kufanele uyibone leyo nto basayiplana, fanele uqale uyibone. Once wayibona, by the time ithi yenzeka ayisanawo amandla. Jesus. Into abathakathi, njengoba nina nibesaba kangaka abathakathi, into enza ukuthi abathakathi babe namandla phezu kwakho, balethe even fear. Umuntu othakathayo uma eya kulaba bantu bamakhathakhatha bemithi, uyaye efike ethi ake ningisebenzele lo, kodwa bese niyavala ukuthi mina ngingabonakali ukuthi ubani lo owenza lento. Njengoba namhlanje wena kahle kahle impilo yakho it's a mess, but you don't know ukuthi who's behind your failures, who's behind you. Into yobuthakathi amandla ayo abasekutheni engabonakali. Once umthakathi wabonakala, azisasebenzi izinto Oh, zakhe. yes, Jesus. Manje Hallelujah. manje lento isho ukuthi ke uma umzalwane onama spiritual attack, fanele ukhulekele kakhulu ukuthi Inkosi, ngicela amaphupho ami angantshontshwa, angibone futhi angizwe futhi angibone ngisho imibono, ngoba once wabamba amaphupho, wakhumbula izinto oziphuphile, so yakwazi ukuthola ukuthi okay, mawuphuphe into eso, kusho ukuthi kunento eso. So now iproblem yebandla la namhlanje alinandaba namaphupho nemibono. Yilento ke enza ukuthi abazalwane banhlanhlathe, because imbono, when we talk about vision, the Bible says where there is no vision, people they perish. Where there is no vision, people they die. In other words, as we are here, we are under a vision that is called Eagle Mountain Prophetic Ministries International. Eagle Mountain is a vision. uNkulunkulu ayinikeze mina. Under the vision there are provision, because where there is a vision there must be a provision. Where there is a vision there is also a provision. In other words, as you submit under the vision, God will provide things for you in order for you to continue and move forward. Because some of the people uNkulunkulu uzoba provide ngemizi, ngezimoto, Thank you, ngemishado, Jesus. Ngenxa yokuthi kukhona umbono. And njengoba kukhona umbono, ukhona ophiwe umbono. That is why o-director umbono yilo phiwe umbono. Umbono uhamba according to law onikiwe. Naye akuwona wakhe kodwa kaThixo. Kodwa uyena othenjiwe ukuthi akahambise umbono. Yaw, uJosepha waphupha amaphupho, wabona imibono, kodwa wayengazi ukuthi isho ukuthini imibono. Kodwa abaziyo abangaphambili baprofetha bathi kusho ukuthi wena uzosiphatha. Wayengakasho ukuthi uzophatha abantu, yena wayechaza imibono. Bazalwane, kahle kahle into yembono namaphupho kuyafastelwa, because na ungaphuphi, ungaboni imibono, kusho ukuthi your spiritual life is not active, is not sharp. Abantu aba-sharp in the spirit, abantu who can caught or catch things that are happening in the spirit. UNkulunkulu uyafika ebusuku abantu balele, akhulume uThixo, athethe uThixo nabantu belele ebusuku. Athi xa ethetha uThixo bazawubona imibono, baphuphe amaphupha. Why? Because uThixo uyathetha nabo. Nkosi Jesu. Ndingathetha namhlanje. Hallelujah. Ndingathetha namhlanje. Yes, Jesus. Khawuxelela umelwane ukuba maza lento yokungaphuphi iyaphela kule season, lento yokungaboni imibono iyaphela kule season. In Jesus' name. Because namhlanje siyakhonza, siyahamba, sikhonza uThixo, sibethwa khona apha phakathi, asikwazi ubabona, because spiritually uthi xa ethi uyasibonisa asiboni, because kwelikamoya asikwazi uku-operate. Akwazi ukuthi singaba nabathakathi phakathi kwethu kodwa Jesu. Singababoni. Kodwa uNkulunkulu. Asikwazi ukubethakala, sibethwe zizinto apha endlini kaThixo. Ayikwazi into ukuzibetha, igqiba abantu ilokhu ibakhipha ngomnyango, kodwa kungabikho mntu othi hayi, ndiyayibona ingxaki yalapha ecaweni, kukho abantu abaso and so abenza into eso. Oh, Jesus. Ibandla liyahamba without ukubona. Thixo, vula amehlo Oh, kamoya. Sometimes you do Hallelujah. need to see your enemies. Sometimes you don't need to see your enemies, because hatred and anger will grow within you kulabantu owazi ukuba benza ezi zinto. Sometimes uThixo ku-right angakubonisi, kodwa kule season andlulile amasizini, Ayengcwele. samba nabantu benza izinto singababoni. Igqithile leyo season, singena kwisizini apho uThixo Thank you, khona Jesus. azawutshila Thank you, izinto Lord. apha khona uthi nxa zasibonisa izinto kawuthinta ababili abathathu uthi Oh, Jesu, yambula. Jesu, Jesu. Yesu, thetha Glory to moya. Jesus. Yambula izinto. Glory to Thixo, Jesus. asikwazi ukudonsa Oh, kanzima. hallelujah. Asikwazi usokola sibe sinoThixo ongaka. Uthi nxa lithi iBhayibhile ubone kusithakale, kodwa thina singaboni into. Thixo, yenza into, yenza into bawo, yenza into. Kudala sithwaxwa, sibethwa zintshaba zethu, sesifuna ubona ngobani aba abangene Ah, Jesus. phakathi kwethu, bazenza ngathi Eh, bahamba nathi, Nkulunkulu. babe bazi ukuba bahambi nathi. Kodwa dwala. Obani labo abagqoka ingubo emhlophe? Ophekwa. Doubt melwane. Kuyatshintsha ukutya etafuleni ngoku. Yatshintsha iplate etafuleni ngoku. Hayi, gaya ngomnye umhlathi ngoku. Iyatshila into kaThixo ngoku. Itshila izinto ezifihliwe. Itshila izinto, hayi, iyatshila into kaThixo, isibonisa nezinto ezibekwe phaa. Josefa wayengazi ukuthi kanti uThixo uyamtraina to be a leader. Xelela abantu amaphupho akhe, xelela abantu imibono. Abantu bayabopha, abantu bayavala, abantu bayazonda. UJosefa akayazi yonke le nto. Kuthi Josefa xa selebonile ukuba ndithandwa apha, Josefa wafunda kabuhlungu, wafunda selangenile emgodini, sekahlele emgodini, sebamvalele emgodini. Josefa labuyi awa khangayicinga into yokuba uJosefa angalahlelwa emgodini, alahlele ngabobhuti bakhe. Ha, akawuthi melwane, kanti ifavor injani na? Kanti le nto kuthiwa yifavor injani kanti? Most these are my brothers, most these are my sisters. Abanye bethu sishiye iifameli zethu, sishiye imindeni yethu, sashiya oobhuti, sashiya oosisi, sazapha ecaweni because into yasekhaya sibethwe kha. Nama sesifika apha sisabethwa, siyala apha sindawo. Ewe, ndilishiyile ikhaya lakokwethu, kodwa apha andindawo, apha ndizawuhlala. Into ezandihlalisa apha yile nto yokuba lo Thixo owandikhupha kwifamili yam ukhona apha. Ndashiya ifamali. Hawu, Moya Ongcwele, awuthinta ababili abathathu, uthi la I'm going nowhere. Andihambi apha, apha ndindawo. Khawuthinte abantu abayi-2, abayi-3, uthi apha ndindawo, andizuhamba apha, ndimbonile uThixo ukhona apha. Thetha uMose, kufanele kugodukwe, kufanele kuhanjwe. Wathi uMose, Thixo, asihambi apha, kaloku sikubonile ukhona apha. Wathi xa ufuna sihambe, zibonakaliso Thixo, uhambe nathi, sikwazi ubona le nkazimulo esiyibone la. Sizawuhamba xa uthembisa ukuba uzawuhamba nathi. Xa ungahambi nathi, siyeke Thixo sihlala apha, siyeke sihlala apha Thixo, kaloku siyibonile, sibonile apha. Kutheni ndathetha isiXhosa apha? Itheni into ukho umntu uthi nxa thetha naye noma ithini into kawuthinta umelwane uba uthe uyagqiba lo tata, every word ayithethayo ibambe ngokukhawuleza, kaloku ixesha lakhe lincinci, uzawugqiba angasikudala. Khawuphinde uthi melwane, favor is unfair, favor is unfair, favor is unfair. Kanti favor njani? Obhuti endizalwa nabo ndizondwa ngabantwana basekhaya, kanti favor njani? Khawuphinde uthi kanti favor njani? Hey, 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 xa ifavor kaThixo iphezu kwakho, iphezu kwakho mntanasekhaya, akho mntu ongayithatha, akho mntu ongayihlehlisa, akho mntu ongayijikisa. When you are favored, you are favored. Umvalela kanjani umuntu onefavor kaThixo? Cause ifavor iyakwazi ukuthi uThixo avule kweli side. Bavale, uThixo athi suvula, move uye kwenye indawo, avule kwelicala, bavale, aphinde athi uThixo vula kwelicala, bavale. UThixo will keep on opening. God will keep on opening. God will keep on opening. God will keep on opening. Because akakho umuntu ongavalela umuntu ohamba noThixo. Sibabonile bezama ukuvalela umuntu ohamba noThixo. Sabona uThixo abohlula because ayivaleki into kaThixo. Icebo likaThixo lingavinjwe muntu. Umntu ongakanibambi uzanibamba epasikeni. Andazi ke if abuye epasikeni, andibamba xa ndibuya, andibamba xa ndibuya epasikeni. Let me close. Okay, kulungile mntana, mhlala phantsi. Ithi ndiyithethe le nto, ndizayikhawulezisa. Ndiyithethe le nto, ndizayikhawulezisa xa ithi ndiyithethe le nto. Ithi ndiyithethe le nto, ndizayikhawulezisa, ndizayikhawulezisa xa ndithe, ndizayikhawulezisa. Bazalwane, ithi iBhayibhile abafowabo kaJosefa ngenxa yephupha, ngenxa yemibono, ithi iBhayibhile hey bamzonda. Pha ekwaluseni bayazikhupha kuJosefa, bahlale bodwa. Xa behleli bodwa kutyiwa lo Josefa. Liyaphuma ilanga kutyiwa uJosefa, liyashona ilanga kutyiwa uJosefa. Akho nto abathetha ngayo because iBhayibhile akho apha elithi khona. And the other thing ababethetha ngayo oo-brothers baJoseph, akho nto eBhayibhileni. Sifumana into eyi-one ngababrother bakaJoseph, sifumana ukuthi ibingabantu abangathi abanabo ubomi kakuhle. Andazi uba ndiyevakala na, ngabantu abahamba ngomoya bazandiva. Abo brothers baJehova kaJosepha akho nto okuthiwa enye yezinto bebathetha ngayo yile, ayikho. Kuvela into eyi-one apho badibana khona, badibana ngoJoseph. Xa besiyolala kuthethwa ngalo Joseph, xa bevuka kuthethwa ngalo Joseph. Kanti Joseph ithini into yakho na? Kanti wena oo-brothers bakho abana-style na, abanabo ubomi? Itheni into yokuba kuthethwe ngawe? Kuyavukwa kuthethwa ngawe, iyaphakama imini kuthethwa ngawe, liyashona ilanga kuthethwa ngawe. Xelela umelwane, banjalo abantu abanefavor. They give topics to people who are stranded, who don't have anything to say. We are this kind of people. Asizenzi nathi. When they talk about us, it is because of favor. Somebody say favor. We give life to other people. We make other people to live. We are the reason for other people to live. Because without us, abakwazi ukuphila. Baphila ngenxa yokuthi bathetha ngathi. We are the topic. We are the topic. We are content creators. We are this kind of people that creates contents. They write about us, they talk about us. We are such a kind of people. We give life to other people. Khawuthi mmelwane, we cause people to live because without us they cannot function. Surely we have seen from Joseph brothers. Surely we have seen that without Joseph there is no life. Let me show you. I know you haven't noticed this thing from your Bible. My Bible says, after they killed Joseph, after they destroyed Joseph, after they throw Joseph into a pit, after they throw Joseph into a hole, they went back home. The only thing that they have done, it was to cry and say, "Daddy Joseph is no more." That was the only thing. Listen, when there is no Joseph, There is a famine coming. Where there is no Joseph, people there will be. Where there is no Joseph, tell your neighbor, don't hate your Joseph, because your Joseph one day, your Joseph one day, uyahlala. Don't hate your Joseph. Many people are suffering today because they hated their Joseph. UJoseph nxa engasekho sele bamdayisile, baqhubeka ubomi eyiphutha, aphila amayiphutha ngenxa ke-favor kaJoseph. Kwabheda kubo kaJoseph, kwangani izulu, uThixo wavala izulu. In the absence of Joseph, people, they got confused, and there's a famine and there is a drought when Joseph is not around, because Joseph are the rain. Joseph are the rainmakers. Where there is Joseph, there is a rain. Yeah. Where there is Joseph, there is a bread. How can you hate such a person? How can you hate Joseph? Where there is Joseph, there are job opportunities. Where there is Joseph, there is life. Where there's Joseph, there's rain. Where there is Joseph, people are living nicely and holy. Why? Because Joseph is there. In the absence of Joseph, hunger and famine is there. Hey. Lalela, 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 sendivala. UnguJosefa weli xesha, unguJosefa weli xesha. Be it uzondwa kwifemeli yakho, be it uzondwa apha ecaweni, ha, kukhona abazonda abantu ecaweni. Umhlolo kaJames. Inkazimulo yakhe igcwele Azulu. Vala, vala, shabala. Hallelujah. Melwane, khawuxelela umelwane, ithi melwane, as you continue to hate other people, as you continue to gossip with other people, be careful that you don't gossip about your Joseph. You will need him. The melwane, as you hate other people, be careful that you don't hate your Joseph. Melwan, as you continue to plan the downfall of other people, be careful that you don't plan your Joseph downfall. Ndikhulula ibhatshi. Soze agqibeke lo tata, soze agqibe, soze agqibe. Xa ungambona ekhulula ibhatshi, hayi, kazuphuma le cawe, hayi, yaphuma into. Kukho abantu endibasizayo nendibasizelayo. Ndiyakusizela mntasi, ndiyakusizela. Namhlanje people are moving up and down, people are suffering. They sold their Joseph. Uthengise ngomntu uThixo bekavalele izinto zakho kuye. Ithi ngivale, ithi ngivale. Let's go back to the story as I'm closing. Ithi iBhayibhile bamzonda uJoseph. UJoseph wagcina seka-acceptile ukuba andithandwa, because liyafika ixesha apho khona ufanele u-accept ukuba awuthandwa, and ukungathandwa akungamisi ubomi kuwe. Qhubeka uziphilele ubomi bakho, kodwa u-accepte into yokuba awuthandwa. UJoseph xa efika late wathi, "Tata, andikho right." Wathi utata, "Ntoni ingxaki? Ntoni ingxaki nyani?" Wathi, "Tata, phaya ekwaluseni oobhuti bandishiya ndodwa, bahlale bodwa bathethe. Izawuthi le nto xa belokhu bathethe, tata, bajonge ngapha ngakum, baphinde babuke phantsi, kuyathethwa. Ndibona sekumiswa neminwe kuthiwa." Athi utata, "Uthetha uba bathi baza kubulala?" Athi uJosefa, "Andazi, tata, kodwa ikho le nto abathi kuyo." Athi utata kaJosefa, "Nyana, mna ndiyakuthanda, nyana wam, for the reason ukuba ndikuthungele ingubo enomkhono omude, iyathetha. Ibambe, Josefa, le ngubo endikuthungeleyo. Khange ndikuthungele ingubo enombala oyi-one, ndikuthungele ingubo enembalabala. Le nto ithetha ukuba xa usendaweni emnyama kunzima, le ngubo iyafitha nakuleyo ndawo. Xa usendaweni ekhanyayo, le ngubo iyafitha. Xa usendaweni ebovu la kunegazi khona, le ngubo iyafitha. Le ngubo yawo wonke ama-occasion. Ngoyiki, nyana." Wathi uJosefa, "Kulungile, tata." Ngenye imini bathi, yabona lo ngomso, bafowethu, bafika ngaleyo mini batshintsha iposition, basuka apha bebadlisela khona, balusa khona inkomo, basuka baye eDothana, because the place or the space or the environment iyacount. There are environment, there are places where you cannot murder a person in that place. But shifted from that place, they went to Dotan. Now the place called Dotan is the place where dreams and visions are killed. Destinies are killed in Dotan. Why? Because they move from the upper place to the lower place. Because that's where they belong. That is why other people, they cannot stay long in the high places, because high places are for certain people. High places are not for everyone. That's why they had to move from the high place and went down to the lower place. A place that is called Dotan. A good place to kill and to destroy destinies. Can I talk? Can I talk? Can I talk? Can I talk? Listen, my child. You might be in Dotan. As long as kungasiplani kaThixo, uzawuphuma eDothani. IDothane kithi asindawo yokufa, kodwa iDothane kuthi indawo la sicrownwa khona, indawo la sigcotshwa khona. David, iDothane lakhe lalingasehlathini, kunenyamazana ezidangerous. Wathi ubaba kaDavid ehamba olusa umhlambi ngasehlathini, kwaphuma amabhere, kwaphuma ingonyama, kanti kutrainwa lo David, because ifavor kaThixo yayiphezu kwakhe. Xa bekuzonda kokwenu, ungabazondi, bayakutraina khona la uyakhona. Allow the haters hate you, but don't allow your destiny to be cut off. They hate me, but I'm going forward. They gossip about me, I'm going forward. Backwards, never. Hey, when I look back where I'm coming from, and I look where I am now, and where I'm going to, where I'm coming from, I, bazalwane, I'm too far. I'm too far to turn back. Backwards never, but forward ever. Emva ndisayi, ndiya phambili. uJosefa uphethe izinkwa. Abekho labajwayele ukwelusa khona. Wafuna uJoseph. My brothers. Uthi kwangabikho umuntu osabela. Wathi ahamba aphethe izikhwama ezinesinkwa, wadibana nendoda. Wathi, "Sorry tata, ndicela ukubuza, akwababona bobhuti bami?" Wathi lo tata, "Bebalapha, ndibeve besithi baya eDothana. Khawukhangele eDothana, khawehle." Waya uJoseph eDothana. Ithi iBhayibhile xa esiza from a distance bambona, bathi, "Oh, gossipers." Oh, gossipers, destined killers, what are you doing? You can't kill a Joseph. You can't kill David. You can't kill those people. But lalani, yabona ke namhlanje le ntwana le siyayisusa. Bafethu, asivumelaneni, siyamsusa. Bathi, "Ya, no, siyayisusa, siyayisusa." Bathi, "Ya." Bathi mayefika la nje asimoshe isikhathi, siyambamba, siyambulala. Masimbulala sothatha ingubo, sinikeze itimer, sitshele itimer ukuthi hayi, sitholele ngubo. Baplana abafana, abantwana bomuntu baplana ubulala umfowabo, kanti umfowabo wohlukile kubo. Banesibindi abanye abantu, bulala ibread winner, umuntu okhethwe nguThixo phakathi kwefamily, wathi wena uzawusebenza, abanye bangasebenzi, i-bread winner. Wena you want to kill a bread winner. Ufana nabafana babamba inkunzi, bathathela abantu iy'moto, badubule a bread winner. Abasazi isiqalekiso abasithwala phezu kwabo. Bulala umuntu ome ifamily eme ngaye. Igazi lalo muntu xa lingena emhlabathini, uThixo uphakama eme ngenyawo, athi uThixo, "Wenzani? Nenzani?" Bayagula namhlanje, bathetha bodwa ezitratweni. They've killed wrong people. Xelela mama, ngaba abafana bakho babambe inkunzi, ubaxelela ukuthi uthi uTshabalala nibhasobhe. As you are killing people, murdering people, you murder wrong people. Wasondela, wasondela, bathi hayi, bathi nakasondela uJesu, bathi, "Hey, sondela la wena, beka lezo zinkwanyana phansi, ufuna nasekutshela ukuthi ungezi la." Wathi, "Akwafethu, ubaba uthe ngilethele ukudla." Bathi, "Ye, ungazositshela ngezinkwa, izinkwa zakini lezi ezomile." Abantu abanga-appreciate, abantu abangabongi. Singcono isinkwa esomile kunokuthi ungatholi niks. Kunabantu abangakwazi uku-appreciate ala kanjalo. Sidla isinkwa esinganabhatha, hamba osebenza, uthenga ibhatha, ngoba umuntu xa engaphangeli akatshe lokanikwa kona. Uzazichuzela the day wafumana umsebenzi. Ama njalo thina hamba osebenza bhuti, hamba osebenza sisi, uzosithengela ibhatha. Akho umuntu uzaba noma ungayithatha uyifake phaa, ulale naye ekamerweni, akho umuntu ozawungena ekamerweni akakhipha ibhatha. Hamba oyitshela phaa ekamerweni, iziphe izibe nokugreen, vele igreen. Bambamba ngi uJoseph, "Ngenzeni? Ngenzeni?" Thwa thwa, uthi, "Ngenzeni? Ngenzeni?" But, "Hey, shut up wena." Bamthatha, but, "Hey, khululani lelo bhantshi, khululani lelo bhantshi." Bamkhulula ibhantshi, ngoba le bhantshi yilona elasusa umsindo. of someone that is favored by God. You can try to remove, but you cannot take a thing. Bathatha ijacket, lahlela lapha. Bathi kuthiwa niyaphupha phela, ngithi uyaphupha. Bathi bafowethu omunye sekambambela. UJoseph, ngenzeni? Ngenzeni? Bathi yaphupha, phupha, phupha. Phupha phela sibone. Ngithi uyaphupha wena. Uzosiphatha. Eh? Uzophatha thina sibobhuti bakho uzobamshayisa ngeyifu. Uzophatha thina, uzophatha thina. Ngenzeni? Ngenzeni? Wathi uRuben omncane wathi a a a a bafowethu, no. Sengicabangile. Ngicela singambulali. Igazi lomfowethu lingabuzwa ezandleni zethu. At least kunomgodi la. Asimane simlahleleni emgodini ukuthi simbulale. Bathi ya, uright. Bamthatha, bamhudula. Mabafika emgodini. Joseph, ngikhipheni, ngikhipheni. Wakhala, wakhala, waze kwaphela ukukhala. Kwahla kwaba mnyama. Joseph emgodini. Umgodi omnyama uthe nsu. Hlala phansi uJoseph. Ubheke phansi uJoseph. Kwafika into kuJoseph ahleze emgodini omnyama. Yathi Joseph, phakamisa amehlo akho. Waphakamisele phezulu. Wathi uJoseph, ngiyosiza ngani? Ngiyosiza ngani vele ngizofa la? Ngizobulawa inyamazana. Wathi nakathi wakubona ukukhanya okuncane. I'm here to prophesy to someone. It might be dark now, but the light is coming. The light is coming. Hlala uJoseph emgodini. Eloke ebuke nje. Ukhanya kulokhu umnikeza ithemba. Nakehlisa ikhanda kumnyama. Kodwa nakaphakamisa ikhanda ubumnyama buyabaleka. Wayelokhu ebuke nje phezulu uJoseph. Ethi noma ngingaboni abantu kodwa nje nangibona lokho akukhaya. Kanti akazi ukuthi esikhathi abheke phezulu usuka ajongene noThixo. Hey bhuti andivale ungabe usayisusa. The following bathi nabalele ebusuku wathi uThixo uphi umfo wenu? Xa befika kutata bathi tata bezwakala besesa. Yeah. Iye umphakathi bathi abantu ayibo kwenze njani isililo esingaka hey futhi iyakwazi uku-acta le yakhekhe. Waphuma umama. Bathi wathi utata hayibo utheni labafana belila ngoluhlobo manje? Kwathiwa tata sazi kasibalinde bafike. Bafike sebathi tata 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 ufile ufile. Ithi iBhayibheli from that day inhliziyo yalo baba yashayeka. Wathi uJosepha, ubaba kaJosepha, what I will grieve for my son until I die. Wezwa amazwi omuntu omdala. Wathi ngizamlilela unyana wami ndide ndife. Uyawezwa lamazwi? Lamazwi xa angathola abanikazi, do you think izinto zizoba right kubo? Walila umuntu omdala. Kufana nabantwana ababulewe namhlanje beba ngama breadwinners. Babulawa abafana bathi bayazama. Kanti babulala abantu abarong. Inyembezi zalo mama wahlala ematrasini. Inyembezi zalo baba bafowethu. Wozani senikhulekele. Siremove isiqalekiso. Khalo baba waze wayolala ikhehla likhala. Umcamelo wavuka umanzi. Bavuka ngakusasa. Becabanga ukuthi uJosepha makangekho kuzoba mnandi. Baqhuba umhlambi. Akekho okhulumisa omunye. Because abantu baye bathi asimxoshiseni, yasoke sithola ukuphumula la emsebenzini. Bakuxoshisa, iplan labo liphumelele, bakuxoshisa. Bathi sebaxoshisile bacabanga ukuthi bazothola ipeace, batanase. Hey, kubhede la emsebenzini. Kuvele kuphele kube muncu la emsebenzini, wonke umuntu abe sawa bese khani hour libuya kubo. Because kunabantu abacabanga ukuthi if singaxoshisa lo, if singasusa lo eduze kwamfundisi, if singenza lokho, sizobe thina yebafowethu. Kahleni bantwana basekhaya, kahleni bazalwane. Umuntu mayefavwe nguThixo, ufavwe nguThixo. Ifavor injalo. Ngakusasa bamkhipha emgodini, abamkhipha emgodini waseqhamuka iy'nqola. Ngicela ukuvala bazalwane, uright, ngivala, ngivala. Hayi bo bazalwane, 10 minutes. Abazalwane baseGoli bathi 10, banginika nexesha, bathi 10 minutes tata, 10 minutes, 10 minutes. Bamphake. The following day xa bemkhipha emgodini, bamkhupha emgodini, ibhatyi mos bayithethe iselekayo, bamkhupha uJoseph emgodini, akakho uthetha nomntu. uJoseph lokhu abuze iquestion eyi-one: ndenze ntoni? Ndenze ntoni kubani? Bathe yeyi, khawusiyeka. Kwavela esinye isizwe ngathi sakwa-Ishmayeli, bathi bafowethu, wo, bamisa iy'nqola, bathi bafowethu kunjani? Bathi ma-Ishmayeli, yes, right bafowethu, ninjani? Bathe mani bafowethu, siyaxolisa ukuphazamisa, siyathengisa. Bathi ama-Ishmayeli, nithengisani ngoba sibona niphethe ngalutho nje? Bathi hayi, sithengisa umuntu. Nithengisa umuntu? Uphi lo nimthengisayo? Bathi 91 91. Bathi ayisondela wena. Bathi manje bafowethu, nifuna malini? Bathi 3 shekel bafowethu, uyamthatha, nomenza isigqila asebenze, siyamchophisa lo, siyamchophisa lo, siyamthengisa lo kahamba. Bathe sangikhwela enqoleni, wakhwela inkosi yami kuJoseph, bahamba na zahamba ingqondo. Eyi, ama-Ishmayeli nawafika phambili ayezwa ukuthi khona mani into ngalo mfana, hayi asikwazi nabo. Nabafika, ahaha, uyadlala umuntu onefavor. Nabafika phambili nabo bathi ndoda, nathi siyakuthengisa la. Hayi, awungene ngapha. Hey bafowethu, siyathengisa la. Nithengisani? Sithengisa umuntu. Ithengisa muntu, imuntu kuthengisa. Bathi nifuna malini? Bathi bafethu, oshekeli inyana nje abafew. Bathe yiphuma, phuma sana. Wangena kwenye inqola, kanti lena seya eGibhithe. Because your destiny, when it's calling, it is calling. Kanti uThixo kuyodlala le map, udayiswa nje uJosepha. God is behind this whole thing, because uThixo xa ekukhupha phakathi kwezitha zakho, ngoba uyabona bazodileya iplani laba, baloku bakuzonda, aku-isolate uThixo, akukhuphe phakathi kwezitha zakho. Thengisela laba, bamthengisa eGibhithe. Wafika eGibhithe, bamthengisa uJoseph eGibhithe. Kwasho ukuthi bathatha ibhantshi, ifavor bayithathanga. Bawoxa thilahlekayo ngoluha olelilizwe hlaluthi fundisa ukuthi mane bandenze intando yakho. Favor when is upon you. Sekangenile uJoseph eGibhithe, bakhona abafana baseGibhithe, zikhona igqile eGibhithe, kodwa lesi slave sakhethwa. Kwathiwa abanye bazosebenza emasimini, kodwa kwathiwa lo uzosebenza endlini kaPotifaro. Lo uzoklina ngoba when favor is upon you, abanye bayosebenza le, kodwa uJoseph kwathi uzosebenza endlini. Kuthiwa because of favor, uJosepha lathinta khona, uJosepha laklina khona, kuyacwebetela, kwasho Maswati. Josefa nakathinta, Josefa nakathinta, kuyabonakala ukuthi kuthinta ugcobo la. Favor iphezu kwaJosefa. Lalelani nginitshele bazalwa, uJosefa wathi nakathengiswa, kanti abasi ukuthi bathengisa isinkwa sabo. Josefa wathengiswa, yafika indlala, safika isomiso, kwabiza ukuthi abaye eGibhithe, kanti uJosefa uyofika washaya imathematics eGibhithe, waplana izinto, wabhalansa izinto. Bafike eGibhithe, indlala ihlasele, bazothenga ukudla. Mabathenga ukudla eGibhithe, bathola ukuthi umuntu o-in charge, umuntu ophethe, kuJosefa. Hallelujah! Be careful, people that you are trying to destroy. Be careful ukuthi ungadestroy uJosefa wakho. Be careful ukuthi udestroy uDavide wakho. Hallelujah! Bafika, bathi nabafika baphethe izinto, bakhipha imali. Wababuza uJosefa, wathi, "Bafowethu, kunjani? Nibuyaphi?" Basho. Lithi iBhayibheli uJosefa wababona, wathi nakababona wathi, "Bafowethu, ngicela ningilinda la, ngiyabuya." Wabaleka uJosefa, waya ngasemumva, wayokhala, ekhala ngasemumva, ngoba sihlushwa abazalwane abakhala phambi kwezitha zabo. Yile ndaba amadimoni adlala ngawe. Bakuthinta, bakuthinta wena. As long usakhala phambi kwezitha zakho, zisazodlala ngawe. Akukhalwa phambi kwesitha. Phambi kwesitha u-acta strong, kodwa nawusithela ngapha uthi nawuvela ngapha uthi, "Hayibo, sanibona, hayibo, haleluya," kanti uyazi ukuthi ubuye kokhala wena. Ngeke bakuyeke, ngoba mabake bakuthinta sowuzwa la phambili. Ithi angizobulela uThixo, bazalwa, noma benibethakele kule viki, wena nambulela uThixo ondisindisile. Sebayeza ukuthi, oh, bezimbuyela, bathi mphindeni. Kusukela manje ungasakhali phambi kwezitha zakho. Siphakameni sonke ngenyawo. Kanti ifavor injani? UJoseph uphunyukile kubafowabo, uphunyukile emgodini. Hawu, kanti ifavor injani? NaseGibhithe bamthatha bamfake eprison. Awu Joseph, so wenzeni manje? Wena kulandelwa izinto ezinobopha phakathi. Wathi umkaPotifar, "Ubezama ukungidlwengula lo," eqambela uJoseph amanga. Wangena umfana eprison, washintsha izinto ngalelo langa. Ukungena kaJoseph eprison kwaba khona iziboshwa ezikhululekayo, ngoba ifavor kaThixo. Cela ukuvala, tshela umakhelwane makhe, "Hayi kabi, hayi kabi, mntana sekhaya." Asizenzi, Nkosi yami, senziwe nguThixo. Sukela namhlanje, wonke umuntu ozonda omunye umuntu athi angimphiwanga lo, be careful, ngoba uzothi awumphiwanga kanti umphiwe uyena uJosepha wakho. Izinto zidelaya nje, you have ignored your Joseph. Be careful, people that you are planning their downfall. Be careful, maybe you are planning against your Joseph. Now let me tell you, Joseph cannot fall, but those who plan evil against Joseph, they fall. Bawo, xa ndilahlekayo Oluhambo. Wohlala undifundise Ukuthi mayenzeke mayenzeke intando yakho. Akoshaya izandla zakho bese uvula umlomo wakho kube lo nalowo abeseyathandaza athi Nkosi le favor mayingangendluli nami. Awushaya izandla ukuyinxelele le favor kuThixo ngegama likaYesu waseNazaretha. Kothandaze nje ukucela le grace kaNkulunkulu. Ngizayidedela Friday, ngizobe ngiyikhulula, ngizobe ngiyikhuluma, izokwenza imangalisa, izovula iminyango evalekile. Babongcwele, siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke, Baba wethu oyingcwele, Thixo ophilayo, senzele inceba Thixo nangeli xesha ngegama likaYesu waseNazaretha. Vula le minyango Thixo evaliwe in the mighty name of Jesus. Siyayikhulekela le favor, siyayikhulekela le favor in the mighty name of Jesus. Baba wethu oyingcwele, egameni likaJesu, bless each and everyone present in this place in the mighty name of Jesus. May your grace, your mercy, and your favor rest upon your people, Almighty God. In the mighty name of Jesus. Heavenly Father, we thank you, Spirit of the living God. We thank you for the doors that you have opened. We thank you, Father, that we are the Josephs of today. Father, in the name of Jesus, we pray, Spirit of the living God. We pray for that favor. We pray for that grace. We pray for your mercy. In the mighty name of Jesus. Shaya izandla zakho bese uyabonga. Oh, hallelujah. Shaya izandla zakho kakhulu ubonga uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siphinde simshayele izandla kakhulu uMoya Ongcwele. Oh, Moya Ongcwele. Cela singabe sisahlala phansi. Abasithathela umnikelo, ngicela baphuthume masinyane beze ngaphambili. Ababukeli bethu emakhaya abasibukele, lalela. Why people, they hate you so much? It is because we are a Joseph. Why your brothers and your sisters hate you so much? It is because of the grace and the favor of God upon your life. So don't be confused. When they hate you, that means there is something about you. People don't just hate. When they hate, there is grace there. Favor can cause enemies to rise against you, but the favor of God will always prevail. If they put you in a hole, if they put you in prison, because of grace, you will come out alive. Some people, they die, but you, because you are favored, you will never die. The favor of God is upon you. They might try to kill you, they might try to destroy you, but you cannot destroy a person that God has blessed. So now let me tell you something. They tried to kill David, they failed. They tried to kill Joseph, they failed. They tried to kill our Lord Jesus, they failed. Then, Baba, is there any way that I can use so that I cannot be hated? The only way that you can use is to remove favor upon you. Nobody will hate someone who doesn't have a thing. They hate you because of favor. They hate you because of grace. They hate you because of the mercy of God upon your life. I am your apostle, MJ Shabalala. Sow your seed. Sow your seed. Man of God, I'm sowing my seed. Sow a seed of favor. Lord, let your favor overflow upon my life. In Jesus' name, God bless you. Salute. Shaleni, ngizonibeka izandla bazalwane. Namhlanje ngiyanithinta.